Kwindaba zethu ngokuhlwanje ubanjwe eTanzania umdlwengulo waqhweshela uvalelweni kusithwa uzibulele uThabo Bester kunye nathandana naye uNandipha Magudumana. Icandelo lezokhenketho KwaZulu-Natal lilindele ukuba izinto zihambe kakuhle kwicala lokhenketho kule mpelaveki yePasika kunyaka. Iitournament ezifana nezi zisisusa kunye ezifana ne-drugs, utywala, nento ba sibe sifane nabantu bamosha abantu. Kwezemidlalo siza kuniphathela imidlalo yempelaveki yePasika eMpuma Koloni nebikhe yayekwa ngenxa yentsholongwane i-COVID-19. Molweni emakhaya, samkele nababukele kwijelo i-DTT. Khongozelani uvimbe esinilungiselele ngona ngokuhlwanje. Anethemba amapolisa lokuba aza kuyibuyisela kweli loMzantsi Afrika emigulukudu emibini uThabo Bester noNandipha Magudumana. Esisibini nesele kwinyanga siqhweshile sibanjwe eTanzania. Kulindeleke ukuba igqize liphezulu kurhulumente weli lintingele kwela lizwe ngomso ukuyoxoxa ngokubuyiselwa kwabo kweli. Amapolisa abengeze impumelelo kwelinye lamatyala eli loMzantsi Afrika ukhangelwa kwabantu. Ibanjwa leli ebelifunwa phantsi naphezulu emva kokuqhweshwa kwalo libanjwe eArusha eTanzania. We have confirmed with all relevant authorities in Tanzania, which include the National Commission of Police in Tanzania and Interpol, that fugitives are being processed in the Tanzanian criminal justice system. I've also had a telephone discussion and call with the Minister of Justice in Tanzania, who has confirmed to us of their cooperation and willingness to help. Ukanti ukuba esisibini sifike njani eTanzania oku isengumba ophantsi kophando. Kukho iingxelo zokuba bahambe ngemoto lohlobo lwe-SUV emnyama ebiphelekwe ngabasemagunyeni. They were heading for the border country. They were leaving the Tanzania. Actually, were leaving Dar es Salaam, and they were followed until they were found in Arusha. Isebe lemicimbi yamakhaya likwanikwe uxanduva lokuqinisekisa ngokuba uThabo Bester ligama lakhe lokwenyani kusini. uBester nowakwaziwa njengesidlwengu iFacebook rapist wagwetywa okokuqala ubomi entilongweni phantsi kwamatyala aliqela ukudlwengula nokubulala. Eqhwesha nje ebekwiziko loluleko eMangaung eBloemfontein. Intombi ancumanayo lokaBester uGqirha Nandipha Magudumana ingabanjwa nayo phantsi kwezityholo zokuba sisandla sasekunene kuBester eqhwesheni ngokunjalo nokufulathela eli ngokungekho mthethweni. Ityala lokufunyanwa komzimba otshileyo kwisele sikaBester liza kuphandwa futhi lingakhokhelela kwityala lokubulala, kodwa okwangoku okutshisa ibunzi kukubabuyisela kuMzantsi Afrika. As the authorities go to Tanzania tomorrow, they are also going to look at the best possible way of quickly bringing her back to South Africa. Akukacaci kwangoku kubinzame zabenza uphando ziza kuphumelela kusini ekubuyiseni esisibini kuMzantsi Afrika. We can't at this stage clarify as to where. Everything is we're still going to investigate. We welcome the arrest of Thabo Bester, although it is an embarrassment and it really has a serious indictment. Amapolisa athi luyaqhuba uphando ngabo babandakanyekayo. Isebe lezobulungisa lithi isikhalo ngokucotha ngokutshutshiswa kwabantu abakwizikhundla eziphezulu ngamatyala orhwaphilizo namatyala okubanjwa karhulumente ngobhongwana makwenziwe kujongwe ingqiqo okukulandela ukuvakala kwendaba zokuba ilingeleli lokuba kubuyiselwe kweli usapho lakwaGupta e-United Arab Emirates aziphumelelanga. Emva kokuqosheliswa kwekomishoni eyiphanda ukubanjwa karhulumente ngobhongwana, uluntu lwabona kubanjwa abantu abaziwayo besima emaplangeni ngezityholo zorhwaphilizo nokubanjwa karhulumente ngoqhoqhoqho. Nakubeni kwakubonakala ngathi buyenziwa ubulungisa, kodwa ukufunyaniswa kwabatyholwa benetyala kuhamba ngesantya solovane. Isebe lezobulungisa lithi ukutshutshiswa kwabatyholwa kuza kwenziwa yi-arhente eyakhiwa ngokutsha kuba nayo yayibanjwe ngobhongwana.
we should actually also bear in mind that these agencies had been crippled in the past and now have been rebuilt and are now able to bring competent cases so that South Africans can see that justice is being done. Zivakele indaba zokuba ilinge lokubuyisela amadodana kwaGupta e-UAE kweli zwe phansi. Ozichaza njengomprofeti uShebet Bushiri nenkosikazi yakhe uMary baseseMalawi emva kokubaleka kweli ngo-2020. Ityala lebusasa elibandakanya uAngelo Agrizi lamiswa uwalala kulandela ukungabi nampilo kwakhe. Ityala lo wayesakuba ngusodolophu waseThekwini unkosikazi Zandile Gumede. Ityala lefama yobisi Estina elibandakanya umnumzana Musebenzizwane kuquka nelorhwaphilizo likamajelo gogo. Iingcaphephe kwinkomfa ngomgaqo-seko zaqaqambisa ukusilela kwe-agente zombuso njenge-Hawks ne-NPA. What we have witnessed is that, unfortunately, the prosecuting officials were not even able to make an argument as to why the Gupta leaks, who have been in the public domain for as long as they have, why they should be admitted into evidence. Nangona kukho lamathandabuzo ngalamatyala umphathiswa wezobulungisa umnumzana Ronald Lamula uqinisekisa abemi beli ukuba siza kwenza zonke iinzame zokubuyisela amadodana osapho lwakwaGupta kweli azochopha ichaze. Izehlo zazo zonke izifo zomhlaza eMzantsi Afrika zimiselwe ukuba ziphindeke kabini ngaphezulu kwe-120 yewaka lezehlo ngo-2030. Kuphando lwenziwe kunyaka ophelileyo kufunyaniswe ukuba uqikelelo lunxulunyaniswa nabantu abalupheleyo. Unoncedo Holiwe uphefumla nzima, kunzima ukuthetha ilizwi aliphumi. Uphefumla ngobhayipi abaxokomezelwe kuqhoqhoqho ngenxa yoqhaqho lomhlaza umqala. Mama ekunzima ukuvakalisa imeko yakhe. Amathemba kuye aya ngokutshabalala nanjengoko izama ukukhulisa abantwana bakhe abasibhozo. Uhlala kwindlu ewohlokayo, iyavuza, iifestile zophukile, kungena amanzi kugcwele uthuli. Intombi yakhe yiyo emjongileyo, ikwayiyo etolikela abantu ukuba uthini na, intlungu edandathekisa umphefumlo. Mna ndikhuleka bendim umuntu ebehlala nomama, abanye bengekho. Ndihambe ndihlala emizini kube ehlala esibhedlele. Umama nguye yedwa umuntu ekumele sihlale naye apha ekhaya. Omnye umakhelwane ukhathazekile ngale meko. Imane eboleka isanti ke ebantwini esakha le ndlu wahlala kuyo injalo because iwile wahlala kuyingabi namafestile kwabethwa amacanga amafestile namacango kwenye indlu ingekho elinye walizama walithenga nento yokutya ufumana mhlamba abanayo into yokutya ufaba mhlamba bayafika napha kumke bazocela nje loo nto bayibona bayidinga. Unoncedo naye uthi ucela kwabasemagunyeni ukuba balandele umyalelo kagqirha owatyikitya isiphakamiso sokuba ahlale kwindlu ezomelana nempilo yakhe. Kodwa isikhalo sakhe akukho mntu usivayo. Ulumka Nozindaba ngunobhala wombutho abantu abaphila nokukhubazeka ngaphantsi kwasenyandeni. Indlu ahlala kuyo iyavuza. Xa kunetha kwehla amanzi abuye endleleni ahambe angena apha ngaphakathi. Ayikho conducive kwimeko akuyo. Lwamvila oluviwa nguNoncedo Holiwe lunzima nangakumbi. Lungumzekelo obonakalisa ukutshokoxeka kwenkxaso kwabo baphila ngaphantsi kweemeko ezinzima. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNgqeleni. Kwamkelwe ngezandla ezishushu ukubhengezwa ngokusesikweni kwendawo ezintandathu eDistrict 6 eKapa njengeendawo ezingamagugu esizwe ukanti bambi bakholelwa ukuba yonke iDistrict 6 ifanele ukuba ligugu lesizwe. Seqenqeleke iminyaka kusakhiwa ngokutsha lengingqi yaseDistrict 6 nangona kukhutshintsho ngoku kwinkangeleko yayo kodwa kusekho iindawo ezibalulekileyo neziligugu kweli ezifana ne7 Steps of Stone. The story of District 6 is not only one of displacement and tragedy, but also a symbol of triumph of the human spirit in severe oppressing circumstances. I am truly grateful that we are now seeing the beginning of a process to acknowledge and confirm District 6 cultural, historical and heritage significance.
Isikolo samabanga phakamileyo iTrafalgar sisikolo sokuqala esakhelwa abafundi bebala nabamnyama kwaye sekuphela ikhulu leminyaka sabakho. Baliqela bemibeli abafunda kwesi sikolo kwaye baquka uJudge Siraj Desai, umbhali Alex Laguma kunye noCedric Isaacs, utitshala wezibalo wavalelwa kwintolongo yaseRobben Island. Ityalike ezifakwe kolu luhlu lweendawo ezingamagugu esizwe kule ngingqi yaseDistrict 6 ziquka ibandla lamakatolika iHoly Cross nebandla laseMoriva, kukwafakwe nendawo zonqulo zabenkolo yamaMuslim. It is a way of recognizing the value of the sites in the national history of our country and of Cape Town, but it also plays a much wider role in creating and contributing to the significance of the cultural landscape of District 6. Isixeko saseKapa sithi esi isesisigaba sokuqala kwizibhengezo ezakwenziwa iarhente yeli loMzantsi Afrika ejongene nendawo ezingamagugu esizwe. Spotise kwabo basandula ukungena siyaqhuba neendaba ku-SABC 1 nakwi-DTT. Uyakwazi ukuzibukela kwakhona ezindaba xa ufuna kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe amapolisa aqinisekile ukuba abo babaleka kwingalo yomthetho uThabo Bester noNandipha Magudumana baza kubuyiselwa kweli. Esisibini sibanjwe kwidolophu yase-Arusha eTanzania malunga nomgama ozikhilomitha ezili-10 ukufika kumda nelizwe laseKenya. Abantu baphefumle kwiqonga lethu le-WhatsApp ngokubanjwa kwakhona kukaBester. Kaloku umsasazi amanye amazwe awafani neSouth Africa apho umthetho ungahlonitshwa khona. Masibulele kumthetho waseTanzania ngobamba lo mfana. Abantu bakuthi bengekabulawa. Ingalo yomthetho ithi ikwazile ukuthi imbambe uBester. Ayasebenza South Africa, sibonge bhecele yawo yasebenza. Yathemba ukuthi nemoto eMozambique uzilanda obukwazile ukuthi ulande uBester umbophe. Mesibulele kumphathiswa wezamajelo uRonald Lamora. Apha kuThabo Bester mengase ndive kakuhle into yoba ngubani lo wamtshisayo phaya wangcwatyelwa phi lo mntu lowo. Asinawuqiniseka sithi babambe uThabo Bester ekunguye. Singavuya kwangoku kanti basuke babamba umuntu orongo ndithuswa kayileni baba basuke bambambe msinye olhlobo kodwa bayehluleka ukubamba aboBushiri neGuptas. Okokuqala msasazi mandibulele into ethe yenza amapolisa aseTanzania. Benza umsebenzi omhle kakhulu. Akwaba ngokwenene nguye lo kaBester. Amanye amazwe asenomthetho. Bendizawuthi ke mna ke msasazi ingase ngakasiwe sasisele sikokstad siphansi komhlaba. Mhlambi kuzoba khona imihluko. Kuyabonakala nyani kwelizwe bangaba unemali yonke into ongayenza. Kuba lo mfo bese kufihlakele obangaba uphi ukweliphi lizwe wenza ntoni. Ngase nala Dr. Nandipha lwana into yakhe iqoloselwe. Asikhuselekanga eMzantsi Afrika kuba umuntu uyabanjwa aqhweshe ejele atsibe imida yelilizwe. Tata ucele, tata ulamula nawe tata umutswaledi ufanelekile utata Ramaphosa anigxothe. Ndicinga uba mnento abalulekileyo ngokubona abantu abangaba le ndoda ithathwe ijuluke simnyama nesinomhlwa isisele uthathwe izikhiya siyophoselwana. Noko umuntu okumila kunjengani ndicinga uba kumelanga ukuhlala phakathi koluntu. Ezo zezimvo zababukeli azinanto yakwenza neli jelo lendaba iSABC. Icandelo lezokhenketho KwaZulu-Natal lilindele indyebo kwezi holide zepasika. Abasemagunyeni kukhenketho bathi abakhenkethi baza kuba nenyweba yokuzidabatela ekukhetheni indawo zotyelelo kwezi holide. Ukhenketho lakwaZulu-Natal luthi kwicandelo lokulungiselela kushishino lokwamkela zithondelene izicelo kangangesiqingatha sesigidi sabatyeleli balapha ekuhlaleni nabangaphaya kwelwandle abangama-5,000 abazokutyelela eliphondo. Iziseko zangakunxweme zithi ushishino lubonakalisa ufunqo futhi luqhuba ngcono kunelixa le-festive. Now it has started picking up from the decline we had. People are now booking as we're going to the Easter. Actually, it started during Valentine's. People started booking. Now it's the Easter. We're currently fully booked until the end of July. Umbutho wolushishino lwaseMzantsi Afrika iFedasa uthi izicelo zolwamkelo zingaphaya komyinge ongama-70% yaye abasebenzi behotele balindele abandwendweli abangathi gqi ngomzuzu wokugqibela. Occupancy levels are reported for the weekend to be over 75%.
throughout the province, and a lot of places are reporting over 100% occupancy, which is fantastic. Aba bakhenkethi baseZimbabwe bakholisekile zilwandle zaseDurban nangezinye indawo ezinomtsalane. My first time to visit Durban, but I can see Durban is the best. I will always keep on coming to Durban. Indawo zokhenketho zilindele ufunquko oludingekayo kuqoqosho lwasekuhlaleni nanjengoko inkcitho yabakhenkethi ilindeleke ukuba ngaphaya kwe-700 million rand. Kusenjalo ezokhenketho eMpumalanga zibone exhumamana nabakhenkethi sukela iqalile impelaveki ende yePasika. iKruger-Lowveld Chamber of Business and Tourism ithi ufunguko lamanani linyathelo elincumisayo ukuxhamisa intlaninge yosomashishini. Impumalanga liphondo apha elinomtsalane kubakhenkethi. Ininzi nje into yokwenza umdla kweliphondo. Impelaveki ezinabileyo ezifana nale lithuba elihle kubahlali kanye nakubakhenkethi khe bayokuzivisa kamnandi. Icandelo lezokhenketho nalo libamkela abakhenkethi ngezibelekazi kwindawo zalo. Msakati singilomkhakha wetokuvakasha kusifiso sethu ngathi onke ma weekend sibabonile bantu betivakasha tita tigcwala kakhulu emahotela kanye nalama lodge. Ezinye zenzalelwane zilibona njengecham elithuba lalempelaveki inde batsho batyelele ezinye zendawo ezinomtsalane kwiphondo labo. Ngibukile nje tindzawo ngathola tindzawo lebengingatati ngicala kutibona ngienjoyile ngiyatijabulela so ngivakasela next time nje ngingabuyi. Since we started you just decided to hlala nebangane siphumule kancane relax and then maybe later on sibe sesiyehla siyekhaya siyophumula. Icandelo lezokhenketho lichophe ethembeni lokuba ngenye imini urhulumente uza kuzana iqhinga lokuphelisa nya ucimicimo ompane osisiphazamisi kosomashishini abasakhasayo kweli candelo. Kwiphulo lokuvumela ufikelelo kubo bonke abandwendwele eMossel Bay kwiGarden Route entshona koloni, umasipala wendawo usungule iphulo labantu abahamba ngezitulo ezinamavili ukuze nabo bafumane uvuyo lokubaselwandle. Kwephupha uAlvin Molman wakhubazeka ukusuka entanyeni ukwehla ngezantsi eneminyaka 19 ubudala. Oku kulandela ukutyibilika awe kumlambo oseBloemfontein. Encediswa ngabahlanguli basemanzini wonwabele ukubethwa ngamazi olwandle okokuqala emva kweminyaka engama-30. Before the kids it was kind of a maybe it's not that important, but with the kids it's quite nice to enjoy the beach with them. But going into the sea, that was just a dream. Kusapho lwakhe le yimini engasoze libaleke. He doesn't have hobbies, obviously, because, you know, there's so little things he can do being paralyzed neck down. So for us, this was like a goosebump moment. It really was like, yeah, it's unbelievable. This is beautiful. I think this was the best day in his life, as well as ours. Umasipala ubongoza abo baphila nokhubazeka basebenzise elithuba. The project started off last year, October, November. It was ready for December. We could take people onto the beach. We could take people into the sea. Kungekudala kuza kongezwa inani lezimeti ukusuka kwi-3 ukuya kwi-5 kunye nenani lezihlalo zibe 3 ukujamelana nesidingo sazo. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eMossel Bay. Igama lami nguAmaza Njanga kwinkqubo 123 Polars phana kumhlobo wenene FM. Ingaba ibabubuhixixixi xa ubukele umabonakude wakho okanye uyohlulakala ukuhlawulela isignal enhle ufumana amajelo kamabonakude asimahla. Yithi ndikukhumbuze uyakwazi uya kwiposi ekufutshane kunye nawe uzifumanele iset top box ye-DTT. Ube nako ukubukela amajelo akho kamabonakude asimahla iSABC 1, 2 kunye no3 kunye nejelo lethu elitsha kraca lendaba eeyure ezingama-24 ngolwimi lwakho. Hamba uyozifumanela eyakho iset top box ye-DTT kwiposi ekufutshane kunye nawe uzawukwazi ukubukela amajelo asimahla nacacileyo amahle ngesignal entle ye-DTT. Impelaveki ende yePasika idume ngetumente zemidlalo yasekuhlaleni esindlekwa kwiphondo jikelele. Imidlalo efana nombhoxo okanye ibhola ekhatywayo ivame kakhulu ezilalini kube yiloo nto ke kukhuphisana amaqela engingqi. Imidlalo eyonwabisa uluntu
Asika kodwa ezitumente azijolisanga ekonwabiseni nje kuphela. Eli lithuba ukuba babonakalise isakhono sabo. Abazingeli betalente baba yinxalenye yale midlalo bezokukhangela uMakazole Maphimbi olandelayo. uMaphimbi waqala ukudlala umbhoxo kwiitumente ezilolu hlobo. Iitournament ezinjena bhutisi baluleke kakhulu kuba ziphuhlisa ibhola yabantwana abasakhulayo abafana nathi. At least ukwazi ukuthi uphume esikolweni, at least ukwazi ukubona nasezinye iitimu. Into ezitournament ezifana nezi zisisusa kwinto ezifana ne-drugs, utywala nento ba sibe sifane nabantu bamosha abantu. So elaa xesha usebaleni ufumana la chance uba usinde kwezanto. Amabala wethu alapha ezilalini awekho right, awekho semgangathweni oright wento ba kungadlalwa like for instance umzekelo ibala lalapha lichetywa ngemizuzu yokugqibela ndenza umzekelo. Ufumanisa into ba ke kule ngcasi kudlalwa phezu kwayo ingca engekho right and then abantu bafumana injuries from apho ke kuloo nto leyo. Abaphumeleleyo baza kufumana R20,000 erandi. Abaququzeleli bale tumente bathi baceba ukongeza ezinye iintlobo zemidlalo kulo nyaka uza. Lubaba lodada kwindaba ze-SABC eJubisa. Okugqibela mawethu iGolden Arrows yenyukele kwindawo yesithandathu kwi-DStv Premiership emva kokubetha abakhayi Richards Bay ngenxa kweqandeni kwibali Kings welithini. Sibulele mawethu ngokusibuleka indlebe sinikhumbuze zangomso indaba siza noxa bethu ngesiZulu kamnandi mawethu.